Sana apa di sini? Saya mengangkati. Dapat gambar saya ya? Masuk mana? Sini. Oke. Siapa? Sayur, Ibu, sayur. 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 Selamat bertugas, tapi makan dulu. Iya. makan malam. Kalau kena, biasanya kita makan malam. Mana lah kalau sendiri nanti? Iya, iya. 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 Mana nasi padangnya, Mbak? Sai Ho ma ale Tuhan, di huta ni pomparanki, i do tangiangmi tu hami, uju di ngolumi ayah. Amang sonang ma ho, nunga turi-turian ho ayah, uju di hasusaan i jolma na di portibi on, borhat do ho ale amang, manadingkon pinomparmon, alai basa do Tuhan i diungkap do harbangan i asa bobot ma silangmi tu huta na pinilitmi. Amang sonang ma ho, Oke, ya, satu lagi. Oke, ya, langsung kita ya. Jadi, hita, apa doa tubuh? Ada partingkian marga terus, kalau pe nama sekarang, bulan sekarang, asa tatorus dipangkataion dohot raja ni hulahula tulangta. Raja ni hulahula tulang. Angka hulahulanta raja nami, pangkataion. Gabe, amangboru. Alai di hita hulahula tulang, hombar di ulu ni amangboruta asa gabe do hita, hita mulai pangkataion. Sekali lagi. Hita hulahula na sian hulahula Raja Sianipar. Bona tulang tu raja. Jadi hita pe na mardongan tubu, tapadenggan ma parhundulta. Songon i, haha doli nami, haha doli Raja Solak Malila, na sian Cimahi sekitarna. Sada do hita amang haha doli. Dison ma hita hundul, rap ma hita parhundulta. Masiatur parhundul ma hita saluhutna. Jadi boha di hita, nunga ro saluhutna de. Mauliate ma di hita saluhutna. Songon i ma di hamu hulahula nami, molo hami pargellengonmuna, borumuna nunga mangarade hami, hupasahat hami ma partingkian tu hamu. Mauliate ma. Di hita horong ni hulahula tulang, hulahula Sianipar, tulang Siagian, bona tulang Raja Pangaribuan, tulang do bona Siahaan. Ba nunga ro hita saluhutna di hulahulanta be. Mauliate ma. Jadi songon i ma di hamu amangboru nami. Tetapi tulang ate. Molo tung boru pe, amangboru tulang ate. Sini. Jadi mauliate ma di hamu amangboru nami, Raja Napitupulu. Ya, betul. Tutu nangkin do tangkas dipasahat hamu tu hami tutur sipanganon, i ma songon jambar ni adopan. Ba nuaeng pe amangboru na manungkun ma hami, songon dia ma partording ni sipanganon on, asa masiaturan ma hita. Jadi, ala jambar ni adopan do amangboru na rohangku ba. Pinasahat ma tu hamu, hamu na mangaturhon tu hasahatanna. Boti ma amangboru. Mauliate ma raja nami, nunga hupasahat hami tu hamuna hulahula tulang nami saluhutna, songon surungsurungmuna do i raja nami. Alai molo dung didok raja i, pasahat hamu tu hami asa boru nami annon na paturehon tu hapeanna. Mauliate ma. Jadi boru nami, boan hamuna tutu sipanganon, asa pature hamu disi annon tu hapeanna, denggan ma uli pature hamu disi. Mauliate ma amangboru. Jadi dos ma rohanta amangboru, mauliate ma hata ate. Gabe. Jadi mauliate ma di dolok ni parsangapan, mauliate ma di Tuhanta. Di ari na denggan tutu, di na pong ni ari on, nunga tutu marpungu hita di bagas on, di bagas on las ni roha. I ma di gokhon dohot jujumuna, i ma tutu naung jumolo, naung jumolo, i ma amangboru nami, satonga-tonga ni hamu keluarga amangboru nami. Nunga tutu hamu do nangkin nunga boi sipanganon, asa marjuhut na pinatupaonmuna i. Asa manungkun ma hami amangboru, asa dia ma langkatna, dia ma dongan, dia ma tangkas, dia ma dongan, songon i ma. Nami amangboru. Mauliate ma raja nami, raja ni hulahula. Gokhon sipaimaon, jujur sialusan. Gokhon nami raja nami, di haroromuna mandok mauliate godang hami raja nami, di na ro sian hutamuna raja nami ro mandapothon hami pargellengonmuna. Ia di partingkian on raja nami, marboaboa ma hami di sungkunsungkun ni raja i. Dia ma laklakna, dia unokna, dia ma hatana, dia ma nidokna. Raja nami, tangkas ma dohonon nami di boaboa nami di partingkian on raja nami. Tangkas di adopanta raja nami, i ma amanami, Letkol Purnawirawan S Napitupulu, nunga jumolo dialap Tuhanta di ari naung salpu nantoari. Mardomu tusi ma raja nami, ro hami mangido panuturi sian hamu hulahula nami, asa tuturi hamu hami raja i angka pargellengonmuna di rencana di parborhat ni natuatua nami on. Songon i ma sidohonon nami, boti ma hami raja nami. Mauliate ma tutu di hamu amangboru nami, i ma tutu tangkas naung patorang hamu di hata sipanganon dohot sinur naung tahasahathon i, panggabean horas ma tutu, jala udut tusi ma tutu di naung tangkas taboto, naung bostang di adopanta i ma amangboru nami naung jumolo dialap Tuhanta tu lambungna. Marhite sian i ma tutu di panumpak mangido pangidoan hamu sian hami. Na rohangku amangboru nian asa uli na denggan songon dia ma angka partondion di ari marsogot. Pasahat hami ma tu hamu amangboru, jolo patorang hamu ma jujur ngolu ni amangboru nami naung jumolo dialap Tuhanta. Songon i ma pangidoan nami. Mauliate ma raja nami di sungkunsungkun ni raja i. Jadi tangkas songon naung taparuparu di partingkian on, amanami ma, natuatua nami ma na jumolo dialap Tuhanta. Jadi molo di huta nami raja nami, andor so tauduti angka pangkataion, molo na masa di huta nami raja nami, molo ama do na parjolo, tulang ma na gabe raja partogi, i ma tulang nami Raja Siagian. Alai tong do pasahaton nami tu hamu saluhut uduran ni hulahula dohot tulang, asa horu ma tong na marsiaturan, dia ma na uli na denggan. Songon i ma tarsingot di boaboa nami tu hamu raja nami. Jadi songon pangidoan ni raja i tutu asa tangkas songon dia angka parjujur ni ulaon tu ari marsogot. Molo ma hujahahon hami songon jujur ngolu ni natuatua nami on, asa tapaihutihut ma raja nami. On pe di hasuhuton, pinasahat ma. Hujahahon ma non hami songon jujur ngolu ni amanami, partonding ni ulaon partuat ni almarhum Letkol Purnawirawan S Napitupulu, Ompung Johannes Doli. Santabi Bapatua. Tarsongon on ma tarombo ni ompung i. Ia ompung nami ma na margoar Pangulu Napitupulu, sian huta Pompar, Pangulu Sigumpar Toba. Na mangalap boru ni raja i boru Hutapea, sian huta Siarunggarung, Laguboti Toba. I do asa marbona ni ari hami tu raja i Hutapea. Anak ni ompung nami Pangulu i opat, i ma: sada, Ompung Borungga Napitupulu, na mangalap boru ni raja i boru Hutapea, tong sian huta Siarunggarung, Laguboti Toba. Gabe do ompung nami on raja nami. Dua, anak ni ompung nami na paduahon, i ma na margoar Ompung Pun Tamiang Napitupulu, na mangalap boru i, raja i boru Pangaribuan, sian Sitolu Ama Laguboti Toba. I ma bona tulang nami, raja nami, inang soripada. Jala sian pomparan ni ompung nami on ma ama nami na bostang nuaeng di bagas manang na tapadopdopot nuaeng di jolonta on. Tolu, anak ni ompung nami na patoluhon, i ma na margoar Ompung Pupatuan Napitupulu, na mangalap boru ni raja boru Siregar, sian huta Siregar, Sigumpar Toba. Gabe do ompung nami on raja nami, ing soripada. Opat, anak ni ompung nami na paopathon, i ma na margoar Ompung Pun Solong Gahon Napitupulu, na mangalap boru ni raja i boru Sianipar, sian huta Sianipar, Sigumpar Toba. Gabe do ompung nami on raja nami, ing soripada. Saonari hupatorang hami ma pomparan ni ompung nami na paduahon. I ma pomparan ni ompung nami on, Ompung Pun Tamiang Napitupulu, na mangalap boru ni raja i boru Pangaribuan, sian Sitolu Ama Laguboti Toba. Ia, pomparan ni ompung nami raja on raja nami, ing soripada, anak na nomor dua. I ma, sada, anak siakangan na margoar Ompung Pantun Napitupulu, na mangalap boru ni raja i boru Pangaribuan, sian huta Pintu Bosi, Laguboti Toba. Gabe on do ompung nami on raja nami, ing soripada. Jala dison do pomparanna molo ro do bapa uda P. Napitupulu boru Sibarani sian Jakarta. Dua, anak ni ompung nami na paduahon, i ma na margoar Ompung Rumondang Napitupulu, na mangalap boru ni raja i boru Siagian, sian huta Silombu Sitorang Silaen Toba. I ma gabe apala tulang nami raja i Siagian. Ia pomparan ni ompung nami on, nami Ompung Sirumanang Napitupulu, na mangalap boru ni raja i boru Siagian sian huta Silombu Sitorang Silaen, tiga anak jala opat boru. I ma, sada, anak sihahaan, i ma na margoar Ompung si Juniarti, na mangalap boru ni raja i boru Baringbing, sian huta Baringbing, Sigumpar Toba. I do asa hulahula nami na marhaha maranggi raja i Baringbing, gabe do ama nami on raja nami, ing soripada. Alai nunga jumolo ama nami dohot ina nami on marujung ngolu di pigapiga taon na salpu. I, jala dison do pomparanna, i ma par-Cimahi dohot par-Jakarta. Dua, anak ni ompung nami na paduahon, i ma na margoar Ompung Jesaya, na mangalap boru ni raja i boru Siregar, sian huta Siregar, Sigumpar Toba. I do asa gabe hulahula na marhahamaranggi raja i Siregar. Gabe do ama nami on raja nami, ing soripada. Alai nunga jumolo marujung ngolu ama nami dohot ina nami on raja nami, ing soripada, di bona pasogit Sigumpar Toba. Jala dison do pomparanna, i ma bapa uda par-Jakarta. Molo ro. Tiga, anak ni ompung nami na patoluhon siampudan, i ma na margoar Letkol CPR Purnawirawan S Napitupulu, Ompung si Johannes Doli, I ma apala na postang naeng di bagas na tapadopat di jolonta raja nami ing soripada. I ma na mangalap boru ni raja boru Sianipar sian huta Kota Cane, Aceh Tenggara. I ma ina nami na tongon mabalu nuaeng di jabu i ma Ompung si Johannes boru. I do asa apala hulahula nami raja i Sianipar. Ai ia namboru nami opat halak. I ma na margoar. Sada, namboru nami na margoar Pastinai Pardomuan boru Napitupulu marhamulian tu Panjaitan. I ma na di pahuta ni ompung nami tu marga Panjaitan, tu Tano Jawa, Simalungun. Gabe do namboru nami on raja nami ing soripada. Dua, Ne Asden boru Napitupulu, Ompung Situnggul. Na pinahuta ni ompung nami tu marga Panjaitan tu huta Namora Silaen, Toba. Gabe do lae nami, iboto nami, raja nami ing soripada. Tolu, namboru nami na paduahon i, i ma na margoar Jeni Naihalomoan boru Napitupulu. I ma na di pahuta ni ompung nami tu marga Hutajulu di Laguboti, Toba. Gabe do namboru nami on raja nami ing soripada. Opat, namboru nami na paopathon siapudan na margoar Tiamas Naibugat boru Napitupulu. Na di pahuta ni ompung nami tu marga Pangaribuan tu huta Pardinggaran, Laguboti, Toba. Gabe do namboru nami on raja nami ing soripada. Jujur ngolu ni Letkol CPL Purnawirawan S Napitupulu, Ompung si Johannes Doli. Sada, ia amanami nami on tubu di Sigumpar tanggal 10 Desember 1945. Dua, tamat Sekolah Rakyat Sigumpar pertama tahun 52 sampai tahun 1959. Tiga, tamat SMP Negeri Sigumpar di Janji Maria tahun 59 sampai tahun 62. Empat, tamat SMA Negeri Sopo Surung Balige tahun 62 sampai tahun 65. Lima, masuk jadi anggota TNI Angkatan Darat tahun 1966. Ditempathon negara tu amanami on di Kediri, Jawa Timur. Enam, masuk Sekolah Perwira TNI Angkatan Darat, Setapa, tahun 73. Ditempatkan negara on do amanami on muse di Kediri, Jawa Timur. Tujuh, pangkat terakhir ni amanami on Letnan Kolonel CPL. Delapan, pensiun ma amanami on sian anggota TNI Angkatan Darat tanggal 1 Januari 2001. Sembilan, marhasohotan do amanami on dohot inanami Ompung si Yohanes boru Sianipar di Sigumpar tanggal 19 November 1978. 10, pomparan ni amanami on i ma dua anak, dua halak na margoar, sada, Ebenezer Hasudungan Napitupulu, SIP. Dua, Herbert Parasian Napitupulu. Ia anak nami on ndang marhasuhuton dope raja nami ing soripada. Boru nami tiga halak. I ma na margoar, sada, Risma Basa boru Napitupulu, Nai Yohanes. Naung dipahuta hami tu anak ni namboru nami marga Sitorus, Ama Yohanes. Jala dibasabasahon Tuhanta do dakdanak di nasida dua halak. I ma na margoar sada Johannes Axel Ludwig Sitorus, 18 tahun. Jala sian pahompu nami on ma na gabe panggoaran ni amanami na sarimatua on, i ma Ompung si Johannes Doli. Dua, Alvaro Bringsmith Mangera Sitorus, 13 tahun. Alai raja nami, ing soripada, nunga jumolo hela nami dialap Tuhanta di 3 tahun na salpu i. Dua, ia boru nami na paduahon, i ma na margoar Sepawati Magdalena boru Napitupulu AMD, Nai Aleta. Na hupahuta nami tu marga Hutahaean sian Laguboti Toba. Jala nunga dibasabasahon Tuhanta di nasida satu boru, i ma na margoar Aleta Romauli boru Hutahaean, 11 tahun. Tolu, ia boru nami na patoluhon siampudan, i ma na margoar Herlina boru Napitupulu, Master of Science, PhD. Jala dung marhamulian dope boru nami on, raja nami, ing soripada. Ia amanami na sarimatua on di bagasan parsahiton do di ujung ni ngoluna di pigapiga taon na parpudi on. Jala marujung ngolu ma amanami on di Rumah Sakit Cahaya Kawaluyan, Kota Baru Parahyangan, na di hari Rabu tanggal 10 September 2025, kira-kira pukul 11.03 waktu Indonesia Barat. Jala umur ni amanami on 79 tahun 9 bulan. Ia pomparan ni amanami on i ma anak dua halak, boru tiga halak, hela sahalak, pahompu sian boru tiga halak. Jadi pungu ma sude pomparan ni amanami, raja nami, ing soripada godangna sembilan halak. Alani ma raja nami, ing soripada, tarlumobi ma di hamu hulahula nami, tulang, nantulang nami dohot ompung nami saluhutna. Asa boan hamu ma hami di tangiangmuna raja nami. Ing soripada, tarlumobi ma di pomparan ni amanami na sarimatua on. Anggiat tu joloan ni ari on, hatop dapoton sirongkap ni tondi anak dohot boru nami on saluhutna. Ndang tabaloshon hami denggan basa dohot pambahenanmuna di raja nami, ing soripada di hami. Di na ro hamu mandapothon dohot mangapuli hami di tingki on. I ma di marsak hami alani parsirangan nami dohot amanami na sarimatua on. Tuhanta ma mambaloshon angka na uli dohot na denggan tu hamu saluhutna raja nami, ing soripada. Jala dipatulus Tuhanta ma ulaon adat sadari on sahat tu na patoruhon amanami on tu inganan parsatongkinan di pekuburan Taman Makam Bahagia. Songon i ma na boi hupatorang hami tarombo dohot jujur ngolu ni amanami on raja nami, ing soripada. Atik tung adong na hurang lobi pandohan nami raja nami, ing soripada, jumolo ma hami marsantabi huhut mangido maaf tu hamu na saluhutna. Tuhanta ma na pasingkophon pasupasuna di hami, songon i manang di hamu amang inang saluhutna. Botima. Horas. Jadi songon i ma amang raja, inang soripada, songon jujur ngolu ni amanami on na taparupadu partingkian on. Jadi Ia ompung nami opat ma na marhahamaranggi. Jadi laho pompar amanami on si nomor 2 ma sian ompung nami. I ma Ompung Tamiang Napitupulu na mangalap boru ni raja i, boru Pangaribuan. Ia ompung nami on dua ma ianakhonna, sian si nomor 2 i ma na pompar amanami on, i ma si Ampudan. Anakna adong tolu, nomor 3 ma na pompar amanami on. Opat i ma boruna. Jadi songon pomparan ni amanami on, pungu ma sia halak ma rajanami. Dua ma anak, tolu ma boru, sada ma hela, tolu pahompu. Ia anak ni amanami on dua ndang marhasohotan dope. Molo boru si Ampudan ndang marhamulian dope rajanami. Boru siangkangan i ma na marhamulian tu marga Sitorus naung jumolo dialap Tuhanta. Si nomor 2 i ma na marhamulian tu raja i Hutahaya. Jadi pungu ma sia halak ma pomparan ni natuatuanami. Songon i ma amang raja, inang soripada, songon jujur ngolu na bolas hupasahat hami, hujaha hami tu hamu raja ni hulahula dohot tulangnami. Di angka na hurang lobi rajanami, marboa bahenon ma hamu rajanami. Mardomu tusi ma rajanami, asa direncana tu marsogot i ma na laho parborhat natuatuanami on tu inganan parsatongkinan i. Asa na mangido panondiron ma hami amang raja, inang soripada, tu hamu hulahula tulangnami, asa tuturi hamu hami rajanami, asa tung uli denggan di parborhat ni natuatuanami on. Songon i ma songon jujur ngolu ni natuatuanami on. Boha raja, huuduti hami ma. Mauliate ma raja. Ala nunga tangkas songon jujur ngolu ni natuatua on rajanami, dijahahon pinomparna. Jadi di ulaon marsogot rajanami, ulaon sarimatua ma goarna. I ma songon pangidoannami rajanami. Jala di ari marsogot na pasahat ulos saput sarimatua sian tulangnami ma raja i Siagian. Na pasahat ulos tujung sarimatua sian hulahulanami ma raja i Sianipar. Songon i ma jolo songon boaboanami rajanami. Rumang ni ulaon di marsogot ulaon sarimatua ma rajanami. Na pasahat ulos saput sarimatua sian tulangnami raja i Siagian ma. Na pasahat ulos tujung sarimatua tu inanami sian hulahula raja Sianipar ma. Songon i ma jolo rajanami, pangidoannami, boha rajanami. Pasahat hami ma tu. Mauliate ma di hamu amangborunami. Nunga tutu nangkin tangkas dijahahon hamu jujur ngolu ni amangborunami naung pos tangga di adopanta. Gabe tutu amangborunami on maranak marboru, alai ma harapan tingkian dibahen Tuhanta. Tong ma hita tutu di bagasan na tarlilu-lilu. Ala pahompunami na dua anak ndang marhasohotan dope, songon i nang sian pahompunami boru, sada nai ndang marhasohotan, jala nunga tumolo tong i ma berenami hela ni amanang borunami on tumolo sian Tuhanta. Songon pangidoanmuna i amangboru, sian hami tulang ma tutu na gabe ulos saput ni amangborunami, sian hulahula raja Sianipar ma na gabe ulos tujung ni namborunami on. dohot ulaon sarimatua. Ba molo hami na rohangku, nunga na tingkos pe di ulaonta di ari marsogot, ai nang pe songon i di amangboru nami, asa jolma sian hami tarlumobi di hamu parhundul nami hulahula Raja Sianipar. Di hamu anggi parhundul nami, songon na tangkas nangkin pangidoan ni amangborunta Raja Napitupulu, ia taringot tu ulaonta marsogot, laho paborhathon amangborunta tu tingki marsogot i, dibaen nasida ma ulaon sarimatua. Jala sian hami tulang ma na gabe saput ni amana amangborunta on, sian hamu anggi doli na, anggi parhundul nami ma na gabe ulos tujung ni namborunta, nang pe pasahat hami tu hamu. Boti ma. Mauliate ma di Tuhanta. Mauliate ma nang di hita saluhutna. Di hamuna raja ni amangboru nami, Raja i Napitupulu. Nga tangkas dipaboa hamuna nangkaningan jala dipatorang hamuna konsepmuna tu hami. Sitolopi na uli ma hami disi. I ma. Jadi songon i ma amangboru, nunga tung tangkas hami masipasahat roha songon pangidoanmuna i, raja nami amangboru, ba tolopi hami ma i, nang pe songon i ala torop hami songon na horong hulahula tulangmuna. Asa diotong ma marsibahen hami pasahat hami patik tu nasida. Songon i ma di hamu bona tulang Raja Pangaribuan, tulang rorobot Raja Siahaan, pinangido hombar tu pangidoan ni amangborunta di ulaonta marsogot, ba na rohangku tabaen ma angka pandapotta. Parjolo ma pasahat hami tu hamu Raja Pangaribuan, ulu ma tu Raja Siahaan. Mauliate. Mauliate ma sian hami bona tulang Pangaribuan, sipanolopi na uli na denggan ma hami, gabe jala horas ma sian hami. Mauliate. Pinasahat ma muse tu tulang Raja Siahaan. Tulang rorobot. Molo sian hami tulang rorobot, nga tingkos na nidok ni amangborunta i, jala i do ruhut ni adat Batak, sitolopi na uli ma hami, boti ma. Jadi songon i ma amangboru, nunga dos roha nami saluhutna horong hulahula tulangmuna. Sitolopi hami ma sude angka pangidoan ma na anggi ma tutu uli jala denggan ulaonta di ari marsogot, laho pataruhon tu na martongkinan. Songon i ma amangboru, mauliate. Mauliate ma amang raja, inang soripada, di panalopionmuna di pangidoan nami di ulaon marsogot, raja nami. Tong ma hami mangido tangiang tu hamu raja nami, asa tung hatop marhasohotan ianakhon nami na dua, na so marhasohotan dope. Songon i nang boru nami siampudan na so marhamulian dope, raja nami. Asa tangiangkon hamu di tangiangmuna tu Tuhanta, asa dioloi Tuhanta angka pangidoanta saluhutna. Na mangihut ma raja nami, tu ulaon marsogot di angka ulos. Songon parhite ni tangiangmuna, tarsongon on ma raja nami songon konsep di hami. Tutu-tutu di hamu hami raja di angka na uli na denggan, asa uli denggan di ulaon di partuat ni tuatua nami. Na pasahat sian raja i tulang nami, raja i Siagian. Jadi opat ma raja nami ulos sipasahatonmuna. I ma sada ma i ulos saput sarimatua, dung i sada ulos tu ianakhon ni natuatua nami on, mewakili sada ma ulos tu boru ni natuatua nami on naung marhamulian. Dung i sada ulos ma tu pasada ni pahompu ni natuatua nami on. Songon i nang tu hulahula nami raja i Sianipar, opat ma tong raja nami pasahatonmuna ulos di ari marsogot. Sada ma i ulos tujung sarimatua tu ina nami, sada ulos tu ianakhon ni natuatua nami on na so marhasohotan, sada ulos tu boru siangkangan, sada ulos tu boru paidua, Dong, sai dua dong marhamulian, sada ulos tu parsiajaran tu pahompu. Molo ulos sian tulang, sian bona tulang dohot tulang rorobot, tolu ma sipasahatonmuna raja nami. Songon masing-masing. Songon i ma raja nami, songon konsep di hami di na pasahat tangiang marhite ulos sipasahatonmuna. Songon i ma raja nami. Mauliate ma amangboru, nunga tung tangkas tutu jadi sungkunonmuna songon i ma tutu konsepmuna. Taringot tu ulaonta marsogot, tarlumobi ma tutu di na pasahathon angka sipasahaton nami, holong nami tu amangboru nami dohot angka pahompu nami. Santabi amangboru, hupaihut hami tutu nangkin jolo ngolu ni amangboru nami on, gabe do amangboru nami on maranak dohot marboru. Dua ma anak, tolu boru, tolu pahompu. Na anak do pangidoan nami amangboru, di parmonding ni amangboru nami on, nang ma tangkas pasahaton nami angka holong nami, songon dalan nami mangido tangiang tu Amanta Debata. Ris ma nian pahompu nami on, sada pe pasahaton nami ulos. Sada ma tutu tu pahompu na mewakili, tamba ma muse ulos sapo ni amangboru, tamba ni muse amangboru. Hahaanggi ni amangboru nami naung dumording on dohot tu bere nami ibotona. Tarsongon i ma nian pangidoan nami amangboru, sia bulung ma nian molo tung boi, alana adong do hahaanggi ni amangboru nami on dohot ibotona, bere nami. Tarsongon i ma nian molo boi masihaliang hita amangboru. Mauliate ma raja nami, di panuturan di tangiang ni raja i. Alai raja nami, di angka situasi kondisi na so bolas ro angka na marhahamaranggi. Haduan ma raja nami di partingkianna, songon i mardomu di tong dope di hami pargellengonmuna tanggung jawab nami tu ianakhon nami na so marhasohotan dohot na so marhamulian raja nami. Tangiangmuna i ma raja nami, asa tung uli denggan di angka na uli na denggan sijalo ni angka ianakhon nami on tu joloan ni ari. Angka pahompumuna on. Songon i ma pangidoan nami raja nami. Songon i ma amangboru. Mauliate ma di amangboru nami. Na pinasahat ma tu hamu anggi parhundul nami hulahula Raja Sianipar. Gabe ma jala horas, horas ma jala gabe. Di partingkian on nangkaning molo ndang apala tangkas ijahahon hamuna, didok hamuna opat do paopat tujuh. Alai molo hupaihut hami nangkaningan na hira lima. Tonganna, ulakhon hamu jo sahali nai. Jadi sada ma ulos tu ujung raja nami, sada ma tu ianakhon na baoa na dua, sada ma tu nasida dua, sada ma tu boru naung marhamulian, sada ma tu pahompu parsadaan saluhutna. Sada ma sude tu pahompu. Adong do nangkin pahompu-muna asa hatop ro sirongkap ni tondi ingkon borumuna. Didok hamu nangkaningan na so muli dope. Iba angka ingkon hamu nangkaningan sada tusi. Angkat hamu tu selae. Sian hulahula sian iba. Nggak usah kemana-mana. Bere nami na so marhamulian. Sada inna hamu nangkaningan. Jadi na bage be, aha, patangkas, gabe lima ma i palima. Tujuh sari matua. Jadi sada ma raja nami mewakili anak, sada ma mewakili boru, sada ma pahompu. Jadi na marhamulian ndang aha, tangiang. Jadi tangiang ma raja nami pasahat hamuna. Ai do na ulakhon konsep muna nangkaningan molo hupaihut-ihut lima etonganna, alai ro hamu muse parsadaan sada na tu na so marhamulian boru. Mauliate ma raja nami di panuturmuna i. Jadi pasahat hamu ma raja nami tong tu na so marhamulian dope. Gabe lima ma kan? Lima ma raja nami. Palima. Dohot Tujung Sarimatua. Songon i ma tong. Alani do. Las do rohanami. Mauliate ma. Alai na biasa na taulahon, unang manggodak sian hami, sian tulangmu. Iya. Jadi i ma di panutur ni raja i, saruma ma tong dohot raja i tulang nami. Lima tong. Lima ma tong. Oh, i do. Mauliate ma, gabe ma jala horas. Jadi sabot santabi tong, i ma masihturunan ate amangboru. Memang songon na hudok nangkin tutu, dua pilihan nami, bapa ompu nami na so marhasohotan, songon ompu nami boru. Asa tutu tung pos sebetulnya dengan ni aba. Tong ma salebi non ompu nami baoa. Pos asa songon dalanta mangduta merto tu Amanta Debata. Asa sarupa do tu ompu boru. Jadi sian hami sian tulang ba gabe orongan. Tarsongon i ma, i do pangidoan nami amangboru. Molo pangidoan di hami raja nami. Olo. Naung di jalan roha nami raja nami. Sada ma tu ianakhon. Sada ma tu anak. Jadi dua ma tu boru. Tu boru na so marhamulian ma sada sampai na to. Jadi lima ma sian tulang, lima sian hulahula. Songon i ma raja. Na uli, amang santabi amangboru, sarupa do di hita anak dohot boru. Anak nangkin naung terpisah tu boru, pahompu nami ma borumu na so marhasohotan sada tu nasida. Naung sada asa tu denggan sauli, ba tong ma sada be tu pahompu nami baoa. Pasahaton nami, wah, roha ni amangboru nami. Molo pangidoan nami raja nami, ala beremuna on, sada ma di tangiangmuna tu nasida na dua raja nami. Jadi gabe on raja nami, sada ma tu nasida. Sada ma tangiangmuna tu nasida. Mauliate ma. Jadi songon i ma, tiba sama muse tu bona tulang. Oh, jadi sian bona tulang Raja Pangaribuan dohot sian tulang rorobot Raja Siahaan. Jadi tong ma pe, Mauliate ma, gabe ma jala horas. Ala nangkining molo bona tulang hami Pangaribuan tu dibaen tolu ma ulos. Nga toho i amang, mauliate di hulahula i Raja Napitupulu, kecamatan hulahulangku, boru Napitupulu na wala. Tolu, sada ma i perwakilan ma tu anak, sada ma tu boru, sada ma i tu pahompu. Mauliate ma, gabe ma jala horas sian hami. Pinasahat ma muse tu tulang rorobot Raja Siahaan. Jadi mauliate ma di hamuna amangboru nami. Molo sian hami sitolopi na uli ma hami. Molo tung tolu pe sian hami, las ma roha nami si. Boti ma. Gabe jala horas raja nami. Jadi songon i ma di hamu amangboru nami, matutu dos rata ni ma tu angka parbue ni holong nami kan masuk anak si pasahatonta, uli dan dengan tutu pasahatonta, anu, tungan na pasahaton kita ni. Jadi naik pe ba, Terus hamu ma amangboru, pasahat ma na songon dia ma angka hulahula na marsogot. Mauliate ma raja nami. Sahat ma tu partingkian. Tu partingkian ma raja nami. Jadi mardomu ala jolo pasahaton do tu angkatan di parborak ni natuatua nami on. Jadi mangido hami di tulang nami pasahat saput sarimatua pukul 9 manogot ma raja nami. Jam 9 manogot. Ala tu angkatan jam 13, jam 1. Jadi songon on amangboru. Nangkiningan memang mangkatai hami. Songon na panangkok ma saotik 9.30 ma inna angka dongan nangkiningan. Jadi molo tu rencana na naeng pasahaton annon tu dinas jam 13, boi dope i sian pukul 9.30. Songon i ma pangidoan nami. Nga uli raja nami. Jadi ulang hami pasahat saput sian tulang jam 9 manogot, 9.30 manogot. Songon i nang kesepakatan nami raja nami tu huria nunga dipangido nasida jam 12.30 ma tong pangidoan nami. Tu TNI angkatan jam 13. Jadi hupabotohon hami raja nami asa tong ma mangido hami di partingkian asa tong ma masiaturan hita raja nami boha asa unang terlambat inna angkatan nangkin tu hami. Atur hamu ma inna angkatan. Tarsongon i ma raja nami. Nga uli amangboru. Jadi ulala roha nami raja nami molo ulaon di jabu i nama. Angka na hurang lobi annon ditutur-tutur raja i hami. Jadi molo ulaon di alaman songon konsep nami raja nami, na parjolo marhuasi ma hami, na paduahon hujahahon hami ma muse jujur ngolu ni natuatua nami on, na patoluhon acara sian na mardongan tubu, hami na mardongan tubu, dung i acara sian dongan sahuta, acara sian ale-ale, acara sian pemerintah setempat, acara sian hulahula ni boru muli, dung i acara sian tulang rorobot raja i Siahaan, acara sian bona tulang raja i Siagian Pangaribuan, acara sian hulahula i raja Sianipar, acara sian tulang raja i Siagian, acara pangampuon sian hasuhuton, acara dung i pinasahat ma tu gareja, dung i sahat ma muse tu angkatan tu TNI, dung i tarsingot di tujung sarimatua na pinasahat ni hulahula nami, laos dibuka hulahula i ma dung masuk tu ambulans. Songon i ma pangidoan nami laho masuk tu ambulans. Jadi ma langsung borhat tu parbandaan. Songon i ma songon konsep sian hami raja nami, angka na hurang lobi tu raja i hami. Jadi ma torang nangkaningan, anggo buka tujung, jolo masuk ma ingkon tu ambulan, baru ma buka hami. Alai adong sada nai. Gabe ulang. Sipatupaonmuna marsogot, ndang adong dipaboa hamu dope. Jala sian i do hami annon manangkasi taringot tu parjambaran. Gabe, Bang. Partingkian on hupasahat hami tu hamu. Gabe di sungkun-sungkun ni raja nami. Jadi songon boan ni natuatua ni on, patupaon nami ma sogot na marmiak-miak. Jala jambar mangihut ma raja nami, sipasahaton nami tu hamu saluhut hulahula tulang nami. Pos rohamu raja nami. Uli singkat do pasahat nami tu hamu saluhut hulahula tulang nami. Sidok boti ma hami raja. Jadi tarsongon i ma raja nami pangkataion di partingkian on, angka na hurang lobi mangido hami angka panuturi sian hamu hulahula tulang nami. Mauliate. Jadi mauliate amang boru, tong ma hita tutu mangalum ulu angka na dumenggan. Ya, begitulah. Nangkin tutu di pangidoanmuna, di na laho mambuka tujung ate, ate. Di na mambuka tujung nangkiningan di mangido nasida, dung masuk ma 2 bulan, baru pe asa ungkap tujung. Buka tujung. Nian godang do angka pemikiran, godang angka pandapot ni angka dongan. Jadi ala memang santabi rupani, boi do holan sabotulna, i do sabotulna memang. Ai tulang nami, ompung nami, na so marasa boto. Nangkin tu naung pamarumur i. Ba memang tujung do goarna sabotulna. Jadi sabotulna memang ba, i ma tingkosna jolo na rohangku. Ai angka pangidoan ni angka dongan, dung tujungkon, ditodingkon, molo sabotulna angka ulaon saur matua namanya ate. Jadi, olo, ada gabe, baba, tading tusi no, ba hamu ma angka na hombar tusi, na laho acara, laho mambuka tujung ate. Na uli ma i, amang boru. Alai santabi, tong ma diskusi hita. Nian ndang na dos ni roha sabotulna. Jadi memang kadang-kadang tutu molo di Bandung on memang ala ama do nuaeng na marujung ngolu. Tontu sabotulna nian sapanget do nian ulos saput dohot ulos tujung ate. Alai ba i ma ro na masa di Bandung on, dipasahat ma ulos saput langsung ma hudok ma santabi ulos holong tu angka pahompu. Hape na boru nami na mangkabaluhon ndang sahat dope ulos tujung. Jadi na rohangku nian ba ulos rohanta di hada do tiap ulang songon on. Ba molo masuk ma tulang dohot hulahula sian ipar. Parjolo ma hami pasahathon saput ni amangboru nami on, itolu ma tu sian on pasahathon ni anggi parhundul nami ma sian ipar ma tujung ni namboru nami. Baru pe muse pasahathon ulos holong ma. Tarboha na, santabi. Jadi raja nami, patangkashon hami, rap masuk ma tulang dohot hulahula. Songon i ma, olo. Laos disi do pasahathon angka ulos holong, boha do raja? Langsung lanjut. Songon dia, Pak? Mauliate ma amangboru. Pas do na dokkon ni tulang Siagian nangkaningan. Kebetulan mardongan tubu do hami. Jadi boi do hami marsitombisan. Ate. Oke. Jadi na biasa nang di parserahan on, tapamasa do i. Rap masuk do hami. Jadi ipasahat ma annon saput, dung i ipasahat hami ma tujung. Dung ipasahat hami tujung, boi do hami kaluar. Halak i ma jo maracara. Ingkon tulang. Nah, dung sae halak i annon maracara, kaluar ma halak i, baru ma masuk hami muse. Nah, jadi songon i ma parjolo. Laos disi do ingkon tobotoboonmuna hami dohot na mamboan hami sipiring tondi kan. Boi do muse, nang pe na huboan hami sipiring tondi nangkaningan rap dohot tulang, nang pe kaluar hami, ndang pola ingkon laho masuk hami muse, ndang pola mamboan sipiring tondi be. Alana nga hupasahat hami nangkaningan na parjolo i. Songon i ma, molo konsepna molo siap pangidoan, alai molo didokkon hamuna, daong, ingkon rap masuk ma hamuna, ndang pola, aha, iboan hamuna boras sipiring tondi, na muse kaluar ma jo hamuna, inna hamuna, ya, isi muse boan hami boras sipiring tondi, denggan. Dia ma na undenggan, i ma taulahon. Mauliate ma raja nami, angka panuturi sian hamu hulahula tulang nami. Di sangapmuna i raja nami, pos do roha nami, angka na uli na denggan do angka na di tuturanmuna tu hami pangkilangmuna. Jadi dos ni rohamuna ma raja nami, molo songon i do raja nami, sipanoli pinauli nga denggan ma hami pargilangonmuna. Songon marsiaturan ma hamu. Santabi ma di hita, di amangboru nami. Nangkin nga pinaihutihut tulang marsogot. Jadi parjolo sungkunon nami marulaon marsogot. Patupaonmuna gondang manang na holan musik do. Molo songon konsep na pinatorang sinangkiningan i, molo hami parjolo masuk tulang Siagian do hulahula Sianipar pasahathon saput dohot tujung. Ulaon di jabu ma goar ni on, jala ndang mambuat boras di pir ni tondi dope hami. Dung sae ulaon di jabu, kaluar ma hami muse sude. Dung kaluar hami sude, mambuat tua ni gondang ma hamu. Manjaha jujur ngolu ma. Dungkon i, i pe sajuonmuna hami annon parjolo ma tulang. Isi pe hami mambuat boras di pir ni tondi. Alai ndang marende be kebaktian ulaon nami, tortor nama gondang nama juon nami. Songon i ma annon sian i parhulahula, songon i ma Pangaribuan, songon i ma nang Raja Siahaan. Na naeng sisungkunon nami sogot di panomunomuonmuna di hami, gondang do manang na songon uninguningan manang musik. Ai hombar tu ulaonmuna do haroro nami. Godang do na masa di Bandung on ulaon saur matua, alai sian awal sahat tu akhir kebaktian sude. I ma na masa dison. Anggo bona ni pasogit, kebaktian holan na pasahathon saput dohot tujung do. Parro ni hulahula dohot tulang, pasahathon ulos holong, gondang nama dijalo nasida, ganti ni andung nasida. Saonari hupasahat hami tu hamuna, songon dia ma konsepmuna manjou hami marsogot, asa unang gabe sada manang dua pangulaon nami marsogot, sian mulai sian manogot sahat tu hami annon hulahula na parpudi, i ma ulaon rorobot nami. Songon i ma patorang hamu ma amangboru. Jadi songon panuturan ni hamu hulahula tulang nami, di ari marsogot, tarsongon di pangidoanmuna gondang marsogot, pamasaon nami raja nami, musik Jermaina ma raja nami. Naung disi ma i pangidoanmuna i raja nami. Jadi tomutomuon nami hamu dohot musik na pinauli ni Jerman i. Songon i ma, tarsongon di parmasuk ni raja i di pangidoan songon masukan sian hamu hulahula tulang nami, sahali masuk ma tulang dohot hulahula, i ma di na pasahat ulos saput, ihut muse ulos tujung. Dung i baru pe ihut annon muse di na pasahat ulos holong. Songon i ma, songon i do raja nami. Hutolopui hami angka na uli na denggan masukan sian hamu hulahula tulang nami. Jadi mauliate ma, na rohangku dos ma rohanta, songon i ma, asa tung denggan ma ulaonta i marsogot, ba. Rap masuk ma hami tulang dohot hulahula. Pas nangkin na tutu nangkiningan, molo na pasahathon ulos saput dohot tujung sabotulna, ulaon ni jabu ma goar ni. Jadi, opat tusi nangkin, songon na nidok ni anggi bandul nami, boi ma hami muse kaluar. Ba muse juonmu ma hami, isi ma hami muse pasahathon angka ulos holong. Tarsongon i do mungkin sabotulna. Ia molo na masa huta di Santabi, molo na dipasahat saput dohot tujung, ia molo marsogot tor langsung ulaon ni alaman na mate. I do alai ba tarbaen songon tu iba, na rohangku asa tung asa denggan homi ulaonta on. Tarima nian, ba dos ma rohanta, tarsongon i ma taulahon marsogot. Mauliate ma. Na uli na denggan ma raja nami, alai tong ma hita marnihot di angka partingkian i, asa tong ma taihut pe raja nami ate, ala songon di partingkian nangkiningan i, ingkon sahat ma tu huria 12.30 partingkianna. Mauliate ma raja nami. Jadi mauliate ma, amangboru, taruti ma muse. Jadi, i na ma raja nami songon pangidoan sian hami. Molo dung singkop saluhutna, ndang be sipanaturonta siturunan ni hulahula tulang i, pangidoan nami asa di partingkian on ma tapamasuk bangke ni natuatua nami on tu jabu-jabu na so pinauli ni tanganna i, raja nami. Songon i ma, raja nami. Jadi andorang parjolo ma hami tu bagas pamasukhon bangke natuatua nami on, dung i hugoarhon hami ma hamu hulahula tulang nami laho mamareso manang dung tingkos manang adong dope sipansuron. Songon i ma, raja nami. Gabe, taulahon. Jadi di hamu boru nami, asa santabi, boru. Asa hot di ingot-ingotna. Ndang na songon na marhata sinamot da. Jolo jahahon hamu jo konsepmuna i nangkaningan. Unang masuk be annon di jungkun jam piga do parmasukon, jam piga do aha. Alana molo hubereng sian konsep na tahatai nangkaningan. Bornginonna ma na baenonmuna acara keluarga kan? I do, Tulang. I do. Ndang sanga be marsogot alana jam 9.30 nga tomu-tomuonmuna hami. Na di surat ni na tahatai nangkaningan, jolo dijahahon borumuna ma jo. Ya, boru nami. Jahahon hamu jo. Mauliate ma tutu di hita ulaon na marhabot ni roha. Ulaon sarimatua Ompu Johannes Napitupulu, santabi di angka raja i, hulahula dohot tulang, tulang. Molo tung sala manjahahon annon, boi ma hita annon masipalingganan. Sada, pasahat ulos saput Siagian, tulang. Paduahon, pasahat ulos tujung, hulahula Sianipar. Ulos sian tulang Limabulung. Molo hasahatanna, hami pe annon mangaturhon. Suang songon i nang tu hulahula Sianipar. Tong ma i ma ulos hulahula. Jadi hasahatanna annon tong ma hami annon mangaturhon. Jadi suang songon i nang tu bona tulang Pangaribuan. Tolu ulos. Jadi hasahatanna tulang, hami pe annon mangaturhon. Suang songon i nang tulang rorobot Siahaan. Tong ma tolu ulos tulang, hami pe annon mangaturhon hasahatanna. Jadi i ma tutu. Ia. Partingkian jam 9.30 ma manjalo tulang dohot hulahula. Jadi las disi ma dipasahat tujung, rap masuk ma tulang dohot tulang Sianipar, tulang Siagian dohot hulahula Sianipar rap masuk, habis i muse annon, ba, kaluar ma muse, songon i do kan? Nah, baru muse maracara ma, manang tulang. Hah? Iya. Disi ma annon panggoranan annon muse. Manamu-namu tulang nami, dohot hulahula nami, suang songon i nang bona tulang, dohot tulang rorobot. Jadi, boanna raja nami na marmiak-miak. Jadi, taringot tu bungka tujung. Jadi, jolo sahat ma bungka ni hulahula nami on 2 bulan, baru be annon bungka tujung di hulahula nami Sianipar. Tarsongon i ma hurasa. Songon ulaon sarimatua ni hulahula nami on. Mauliate ma di hita. Jadi songon i ma raja nami, tung adong na hurang lobi. Mauliate ma. Jadi sahat ma hita tu ulaon parmompo ni natuatua nami on tu inganan na so pinauli tanganna. Jadi di amangboru nami, paturehon ma angka porlu. Boru nami. Ya. Nah.